Kumbai, mi nòmber ta Soraida Molina Arendel i mi ta un edukadó. Kiko ta e benefisionan di bida eterno? Den un video anterior m'a splika kiko ta bida eterno i nos sa ku bida eterno nos ta haña ora ku nos ta praktiká nos fe i kere den Hesus. Ora Dios duna nos bida eterno komo nos a kere den Hesus, esaki ta bini ku sierto benefisionan. Anto e benefisionan aki nos por usa na bienestar di nos tur, na bienestar di nos propio bida, pasobra e benefisionan aki ta bini ku e bida eterno. Nan ta tres. E promé kos ku nos ta haña ta pas, e di dos kos ta propósito i e di tres kos ta poder. Ta bai splika kada un. Pas. Pa un bon relashon ku Dios i ku nos próhimo nos mester di pas. E ta un fruta di spiritu santu i nos mester biba den pas. Pues ora ku nos tin esaki, ora ku nos ta kere den Hesus i nos ta risibí e bida eterno pa motibu di nos fe ku nos a kere den Hesus, nos ta risibí e pas aki di Señor. Nos ta risibí tur e frutanan di spiritu santu. Goso, amor, dominio propio i pas. Tin mas. Um, esaki nos por lesa, um, anto asina ei den Galatanan 5 e ta demostrá nos e ora ei kon kua ta e frutanan, pero pas ta un sigur ku e ora ei nos tin, ku nos mester ku nos por biba na pas ku Dios i na pas ku nos próhimo. E di dos ta propósito. Bo propósito di bida. Esaki ta importante, bo mester di e komprondementu di Dios. Semper bai pa bo por aktua i disidí, skohe i hasi algu den bida pa asina ei bo por manifestá e gloria di Dios. Dios tin un deseo pa bo bida i den e propósito aki e ora ei bo ta bai dal stapnan di gloria pa gloria. Ora bo tin e komprondementu aki di e propósito, pues, di dos ta benefisio ku nos lo tin ta e propósito di bida. E di tres ta poder. No poder ku mundu konosé manera poder pa manipulá anto pa dirigí i manehá, pero poder ku bo ta kana den e spiritu pa hasi tur kos ku bo mester, bo talentonan, bo abilidatnan, bo konosementu i sabiduria pa logra realisá i alkansá loke bo mester hasi den e mundu aki pa Dios. Ke men di e poder aki ta mas haltu i mas grandi i mas profundo i mas great ku e poder ku mundu por ofresé bo. Ta p'esei e ta importante pa bo sa kua ta e benefisionan ora ku bo tin bida eterno. Pues, pas, propósito i poder. Ora bo tin bida eterno, bo konosé Dios. Bo ta konosé Dios no gewoon simplemente komo un konosí, pero bo ta bai tin un relashon hopi íntimo kunele. Hesus ta splika den Juan diesshete, tres. Bida eterno ke men konosé abo Dios, e úniko Dios berdadero i konosé Kristu Hesus, esun ku abo a manda. Ke men esta ku Dios a manda. Ora bo konosé Dios, e no ta djis manera m'a bisa un konosí, pero bo ta bai ta hopi será kuné. Bo ta bai sera kuné i bo ta bai tin un relashon hopi será kunele, un relashon íntimo. Nos ta ekspresá e bida eterna aki dor di algun ehèmpel. Anto nos por mir'ele den hendenan kon nan ta atendé ku bida. Nos ta ekspresá bida eterno dor ku nos ta bai stima Dios masha hopi mes. Den Promé Juan, kapítulo kuater, versíkulo binti nos por lesa mas over di esaki. Tambe nos ta bai obedesé Dios. Nos ta bai obedesé Dios. Anto e esaki ta algu masha masha great mes, pasobra nos sa kiko ta malu, kiko ta bon, anto nos tin ku bai skohe pa disidí ku nos ke sigui Dios. Hakobo kuater, versíkulo dieshete ta papia over di esaki. Nos ta bai imitá e perfekshon manera Dios. Den Mateo sinku, versíkulo 48 tin pará, Sea perfekto, manera bo Tata den shelu ta perfekto. Anto nos ta bai imitá e kos aki, pasobra nos ke ekspresá e bida eterno aki den nos bida tambe. Ke men stimashon, obediensha i imitashon. I nos ta bisa Hesus, Mi ta kere den bo, mi ta kuminsá un bida nobo ku bo i mi ta biba pa bo. Mi no ke kana i anda mas den piká, mi ke sera e porta ei di piká, mi ta arepentí i mi ta entregá mi bida na bo. Anto bo ta puntra, Hesus, mi por haña e bida eterno aki? So ta un kombersashon bo mester tin ku Dios pa asina e laga sa ku bo ke ègt, ègt, ègt di bèrdat e bida eterno aki. I pa motibu di bo fe, pa motibu ku bo ta kere i bo ta pone bo konfiansa den Hesus, lo sigur bo ta hañ'é. Bo ta haña bida eterno. I lo bo kana den e pasonan di pas, prosperidat i poder. Pues esaki ta e benefisionan ku lo bini ku bida eterno. Enjoy the journey!